Niam txiv tsis tuag tsis tau ua ntsoj tsis tau ua ntsuag ces yeej tsis paub, lub neej tsis txom nyem ces yeej tsis to taub. Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj cov ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua txhua leej txhua txhua tus. Peb ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, txoj kev txom nyem uas tu siab tshaj plaws ces yog txoj kev ua ntsoj ua ntsuag. Tej tug lub neej txom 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 nyem twb tsis muaj mov noj, los yog tseem muaj niam thiab muaj txiv nyob rau ntawd ces zoo nkaus li twb tshav ntuj lawm hov ntau. Kuj muaj coob leej ntau tus phooj ywg, cov niam tsev txiv tsev, tej hlob niam ntxawm sawv daws, uas nej xa nej cov sab sij huam los yog nej lub neej kom kuv ho pab muab tham rau saum huab saum cua no, kom neeg ntiaj teb ho nrog hnov, kom neeg ntiaj tag qaum pes ho nrog paub. Kuj muaj coob leej ntau tus thov tau ntev ntev no lawm, tiam sis kuv ho tham dab neeg xwb, kuv ho tsis tshua tham neej neeg. Yog li txog rau lub caij no, kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv yuav muab tham tso rau tshooj ntawm no, kom cov ho nyiam mloog dab neeg los lawv mus mloog dab neeg, ho cov ho nyiam mloog neej neeg los ho mloog neej neeg nyob rau tshooj ntawm no, thiaj li tsis sib cuam tshuam, thiaj li tsis ua rau sawv daws npau npau taws rau kuv. Yog li no, kuv yuav muab cov dab neeg uas nej sawv daws muab xa tuaj rau kuv coj los tshawb tham txawm tau ntev ntev no lawm los vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom fan, ib tsoom phooj ywg, nej txhua txhua leej kuj yuav zam lub txim rau kuv thiab. Mas nyob rau zaj ua ntej ntawm no, kuv kuj yuav muab ib tug txiv tsev nyob rau sab Fab Kis teb ntawd. Tus txiv ntxawm no mas nws lub npe hu ua Txhiaj Foom. Nws twb tau muab sau los ntev lawm thiab. Nws hais tias kom kuv pab tham. Nws yog ib tug tub ntsuag uas nws yeej xav tsis txog li hais tias yuav muaj hnub uas nws nce tau ib qib hla dhau ib lub teb chaws mus rau ib lub teb chaws es yuav mus tau zoo. Yog li nyob rau tus txiv ntxawm Txhiaj Foom ntawm no lub neej kuj yog ib lub neej uas tu tu siab kawg nkaus li thiab. Thaum muab saib tag, muab nyeem tag, muab mloog tag xwb, ces tsis quaj los kua muag nrog, hais tias tsis quaj los kua muag los. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej sawv daws ho rub lub siab ntuj ntev los nrog kuv koom nyob rau zaj dab neeg tub ntsuag ntawm no, seb ho yuav muab tham tau tu siab thiab ho puas yuav muaj qho nqe, qho los uas yuav txhawb peb lub zog, kom peb nce tau ib theem, peb rhais tau ib ruam mus rau lawm yav tom ntej nawb mog. Es kuv yuav sawv cev tas li yog tus txiv ntxawm Txhiaj Foom, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nej yuav nkag siab thiab. Nyob rau puag thaum ntawd twb nco tsis tau, cim tsis tau lawm, tsuas yog nug nug tej hlob txiv ntxawm, lawv tsuas qhia hais tias ntshe yog ncua cheeb tsam li xyoo 1986, 87 ntawd, nyob rau hauv lub teb chaws Nplog lub nroog Xeev Khuam puag sab nram Moos Mauj. Nyob rau thaum ntawd ces yeej cim tsis tau nco tsis tau zoo pes tsawg lawm thiab, tab sis mas raws li yus nco tau ces thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog li 5 xyoos tau 6 xyoo ntawd, tab tom yog cov me nyuam tub txhoj txhoj puab heev. Cia li kuv niam thiab kuv txiv nkawd los me nyuam sib sib thiab, kuv muaj ib tug muam uas yau kuv yog ncua cheeb tsam li 3 xyoos ntau 4 xyoos diam. Kuv nco tau thaum ntawd ces kuv twb txawj txawj zov me nyuam tsawv tsawv lawm na, tab sis mas yeej ev tsis tau tau me nyuam li os. Kuv tus me nyuam muam me me mas nws tseem yau yau tag kev, thaum ntawd nws niam qhuav sawv tau nrhuj nrheev, tuav tej kawm tuav tej ncej vaj ncej tsev ces niam qhuav sawv tau, tab sis mas twb rhais tsis tau ruam li os. Kuv nco tau muaj ib hnub kuv txiv thiab kuv niam peb mus rau puag pem peb ib daim teb, thaum ntawd ces tab tom tav tau lub niag caij faus yeeb ntawd ntag. Kuv txiv khuam ib rab phom ho kuv niam ev kuv tus muam rau nraum nraub qaum. Kuv txiv ib lub kawm su, kuv txiv ho tuav kuv sab tes thiab. Peb mus rau puag pem teb ces peb twb mus faus faus yeeb ntshe muaj li ob hnub peb hnub ntawd peb twb faus yuav tag lawm. Ces thaum faus yuav tag ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb rov qab mus kheev. Nyob rau thaum ntawd ces tom peb sab ntug teb yeeb tod mas kuv txiv mus tuam tau ib lub nyuag lawj, tuam tau ib lub me nyuam tsev pheeb suab muab nplooj tsawb vov vov rau, es kom peb mus faus yeeb los nag los nag txhob ntub peb no. Yog li no, thaum peb los noj su tag ces kuv tus me nyuam muam noj noj mis nws txawm pw tsaug zog. Thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv peb txawm mus faus yeeb rov qab mus txhoj av dua, rov qab mus khawb av dua. Peb mus khawb av pig poog ib nyuag ntsis twb yuav luag tag lawm, tshuav ib nyuag ces kaum thaud tseem tsawv rau puag sab tom ntug teb tod. Ces thaum peb mus txhoj txhoj txog rau tod ces ua cas kuv tus me nyuam muam lam quaj ib suab nrov nrov tag kev tom lub tsev nplooj tsawb tuaj. Ces kuv txiv sawv tsees, kuv txiv ntsia ntsia mus ces kuv txiv txawm hais rau kuv niam tias, Koj niam, mus saib seb yog ua cas, cas me nyuam lam quaj. Ces kuv niam wb txawm taug kev ceev nrooj los rau puag tom kuv tus me nyuam muam tom no. Thaum kuv niam wb los txog ntua ces kuv tus me nyuam muam twb sawv los, nws tshaib tshaib plab ces nws cia li quaj tuam tes tuam taw quaj tshee na. Thaum ntawd ces yeej tsis nco qab paub dab tsi li thiab, ua cas kuv niam niam qhuav thwm zoj mis rau kuv tus me nyuam muam noj xwb. Thaum no mas yeej tseem cim tau zoo zoo, nco tau zoo zoo kawg nkaus li. Ua cas kuv niam peb niam qhuav zaum tus zoj rau tom lub tsev pheeb suab xwb lawm. Tam sim ntawd ua cas av txawm sim deeg daws, hnov foob pob tawg ib teg nrov toog kiag nram qhov puas tas kuv txiv thiab kuv niam peb txhoj txhoj teb nrad tuaj. Ua pa mas ncho lug, ua ib tauv pa mas ncho auv niab rau puag saum ntuj. Thaum ntawd mas kuv niam wb yeej hnov av mas ya ti nqug, hmoov av ces ya zij zuag rau ub rau no li na. Thaum kuv niam hnov dheev li no ces kuv mas tsis paub dab tsi li, tab sis kuv niam twb quaj kiag lawm, kuv niam ntsia kiag ntawd rau nrad xwb ces kuv niam kua muag poob nthav lawm os. Tsuas pom paj av dub nciab xwb ces yeej tsis paub hais tias xyov kuv txiv zoo li cas li lawm, tiam sis kuv niam paub hais tias yuav tsum yog foob pob tawg raug kuv txiv li lawm. Thaum no ces kuv niam txawm muab kuv tus nyuam muam nog tsuag tsuag saum kuv niam lub nrob qaum ces kuv niam quaj qaws tam sim ntawd. Kuv niam hu nrov nrov muaj ob peb los tuav nrees kuv txiv lub npe hais tias, Vam Lauj, Vam Lauj, koj puas hnov wb lawm na? Koj nyob rau qhov twg lawm os? Los ua cas ntsiag txiaj ntsiag to xwb, kuv niam quaj dhia tam sim ntawd ces kuv niam txawm tuav nkaus kuv sab tes hais tias, Me tub, koj nyob twj ywm ntawm no na, es kuv yuav mus saib nrad seb koj txiv dua twg lawm. Ces no kuv niam taug kev ceev nrooj mus rau nrad, kuv niam nyuam qhuav mus ploj ntais rau nrad xwb ua cas tib nyuag ntsis ntawd kuv niam cia li quaj tib zaj nrov nrov, quaj hu ntuj hu teb nyiav nkoov zim nrad los lawm. No kuv yog yau me me ces kuv twb tsis paub dab tsi li. Kuv hais tias, Niam, cas koj ho quaj? Kuv niam quaj quaj ces kuv niam cia li tuav nkaus kuv sab tes rub zoj kuv hais tias, Me tub Foom, wb mus tsev os. Ces no kuv niam cia li rub kiag kuv ces kuv niam cia li quaj taug kev los li lawm lauj, kuv twb tsis paub dab tsi li os. Kuv hais rau kuv niam tias, Niam, es txiv ne, wb tos txiv tso mas. Los kuv niam hais tias, Me tub, tsis tos lawm, wb mus wb tsev. Ces no kuv niam cia li rub kuv tes wb khiav ceev ceev los rau puag nram tsev los txog ntua ces kuv niam cia li quaj ntug qw teb. Kuv niam hais kiag rau peb cov hlob txiv ntxawm lawv hais tias, No peb mus txhoj teb hnub no es foob pob tawg raug Vam Lauj tuag lawm os. Ces tej hlob txiv ntxawm lawv sib tw quaj laig yos, thaum no kuv mam li hnov hais tias kuv txiv tuag lawm ces kuv kua muag poob nthav tam sim ntawd. Thaum no ces ua tsis tau li cas lawm lauj, kuv txiv tuag lawm tiag. Cov kwv tij quaj quaj txaus ces lawv txawm teeb tsa muaj li ob peb leej txiv neej yawg ntawd no, lawv txawm npaj tej riam phom thiab npaj tej khoom yuav mus kwv kuv txiv los ua dab ua qhua no. Lawv mus txog rau pem teb ces cov poj niam thiab cov me nyuam yau me nyuam me yeej tsis pub mus li na, tib cov txiv neej yawg laus mus xwb os. Thaum lawv mus txog rau pem teb ces lawv mus saib saib kuv txiv tag ib chim, thaum lub hnub twb yuav luag poob qho ntawd lawv mam li rov qab los txog. No thaum lawv rov qab los txog ntua rau tim ntug zos ces yeej tos ntsoov saib seb lawv yuav kwv kuv txiv los li cas no. Tab sis ua cas lawv rov qab los ces lawv nqa ib leeg ib rab hlau los tib co tes dawb tes npliag lawm xwb, khuam ib leeg ib rab phom fiav sawv si ntawm duav. Es yus niam xav hais tias cov neeg los tid los puas yog yus txiv los ua cas niam tsis yog yus txiv lawm, ua cas lawv niam taug kev ceev nrooj los txog ntua. Kuv niam quaj quaj heev ces kuv niam txawm nug lawv hais tias, ua cas nej ho tsis kwv Vam Lauj los? Lawv txawm teb ntua rau kuv niam hais tias, niam tij niam ntxawm, cov kwv tij no mas tus yau kuv niam los muaj, tus hlob kuv niam los muaj. Lawv txawm teb hais tias, Twb yog Vam Lauj tsis zoo saib li lawm mog, Vam Lauj ces taub hau ib ce dhia tag, tes taw ya tag li lawm, tsis zoo coj los ua dab ua qhua li lawm na. Peb cov kwv tij sib sab laj tag ces peb cia li txiav txim siab muab Vam Lauj log rau tod lawm xwb. Es cia ib tsug 13 hnub peb mam los dov kauj vab kauj le mam li hu nws los saib vaj saib tsev lawm xwb os mog. Es txhob tu siab vim yog txoj hmoo, lub ntuj yeej muab txoj hmoov phem li no rau nej lawm ces ua ib siab puam chawj. Peb tus kwv tij Vam Lauj ces ua ib siab mus lawm tsis thim rov qab los. Zaum no ntshe peb yuav nco nco nws heev li os. Thaum ntawd ces kuv niam quaj quaj quaj, ho kuv los niam quaj quaj quaj, ua cas xav tsis txog hais tias ib ntsais muag xwb yus txiv txawm cia li tuag li lawm tiag tiag. Es tsav npaum li cas los txiv niam tsis sawv qhov twg los, niam quaj seev npaum li cas los tsis pom txiv tawm qhov twg los li lawm. Nyob rau lub sij hawm no, plam plhuav kuv txiv mus lawm, tu tu siab tsis txawj tag. Lub neej no ua ntsoj ua ntsuag mas thiaj li txawj tu siab. Tab sis no thaum ntawd hais tias ua ntsuag los tag txiv lawm los tseem tshuav niam. Thaum ntawd mas hais tias tsis muaj txiv lawm los tseem muaj niam nyob rau ntawm ib sab ces kuj tsis tshua txom nyem npaum li cas thiab os. Kuv muab txoj sia dai rau kuv niam ces kuv niam ua ib tug poj ntsuam nyob rau hauv lub zej lub zos ces yeej yog hais tias muaj hluas nraug coob coob tuaj tham kuv niam thiab na. Kuv niam mas tseem hluas hluas heev thiab os. No yeej muaj hluas nraug coob leej ntau tus lauj, lawv tuaj xauj xauj kuv niam, lawv tuaj saib saib kuv niam, mas kuv yeej ntshai ntshai hais tias tsam muaj ib hnub twg es kuv niam cia li khiav mus yuav txiv lawm. Kuv twb nco qab tsis meej pes tsawg lawm, tiam sis thaum kuv tuaj txog rau tim Fab Kis no, kuv niam mam li piav piav qhia rau kuv hais tias, thaum ntawd mas kuv twb tsis tau paub dab tsi los, kuv niam hais rau kuv niam cov hluas nraug hais tias, nej txhob tuaj coj kuv niam os, ib hnub twg kuv txiv tseem yuav los es nej txhob coj kuv niam mus. Thiab kuv niam hais rau kuv niam hais tias, niam, txiv twb tseem yuav los tsev os, txiv mus teb lawm xwb, es txiv tseem yuav los tsev es koj txhob tham hluas nraug, koj txhob mus yuav txiv. Es kuv niam hais li no rau kuv niam muaj ob peb zaug es kuv niam niam quaj quaj plhws plhws kuv taub hau no los mas. Ces lub caij nyoog twb dhau los muaj li ib xyoos los rau tom qab, thaum no ces kuv niam tseem hluas hluas. Luag hais tias cuaj lub hnub qub ntsa tsis npaum ib lub hli, cuaj leeg tub zoo tsis npaum ib leeg txiv. Thaum no ces kuv niam tham tham tau ib niag hluas nraug. Li kuv txiv tshiab no mas nws kuj tsis tau muaj poj niam dua li thiab, tab sis mas nws yeej yog ib tug nraug laus thiab lub neej txom txom nyem heev. Niam txiv muaj ntsis quav yeeb os, kuv pog kuv yawg tshiab ntawd mas muaj ntsis quav yeeb ces yeej tsis tshua muaj hluas nkauj xav tau no los mas. Nws tuaj tham tham kuv niam ces nws hais tias nws yuav yuav kuv niam no. Thaum no ces cov kwv tij sawv daws txawm hais rau kuv niam hais tias, niam tij niam ntxawm na, koj hluas hluas peb yeej yuav txwv tsis tau koj. Tiam sis hais li no rau koj, koj mus ua neej tom ntej ces koj coj los tsuas coj tau tus me ntxhais mus xwb nawb mog, ho li tus me tub ces yog me tub cag, peb yuav cia tuav nws txiv tus ncej dab ncej qhua. Koj mus lawm los muab tso cia rau peb na, peb yuav tu peb yuav saib yuav hlub rau ntawd ntag. Ces no lawv sib tham muaj ob peb nyuag los li no xwb, kuv niam txawm cia li lees hlo ncaws hau teb rau lawv hais tias, tus tub ces txawm coj mus los ib hnub twg yeej yuav rov qab los. Nej ho tsis kam kuv coj mus los tsis ua cas, tsuas nej ho hlub xwb. Ces kuv niam cia li txiav txim siab hlo mus ua neej dua tom ob lawm lauj. Thaum no ces kuv yeej xav nrog kuv niam mus xwb na, kuv quaj quaj tag kev kuv hais tias li cas los kuv yuav nrog kuv niam mus xwb. Tab sis tej hlob txiv ntxawm lawv sawv daws, tus npaj hlua khi los yeej npaj, ho tus muab kuv tuav cia los tuav li ntag. Lawv hais tias txaus khi twb khi, txaus pav twb pav, tus tub no ces yeej tsis tso mus li ntag na, txawm ciaj twb ciaj tuag twb tuag tsis tso mus li. Ces thaum ntawd kuv niam ntsia ntsoov kuv niam ev kiag kuv tus me muam rau ntawm nws nraub qaum es niam tshais roj nruas tawm plaws hauv peb lub tsev mus. Es niam mus ua kiag ib tom neej rau tom ntej. Thaum ntawd es kuv niam quaj quaj cev tes ncuv, hu kuv niam npaum li cas los kuv niam nim ua kua muag teev yees txiav muag qawv mus lawm xwb. Es niam tu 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 kuv siab tsis txawj tag. Thaum ntawd ces niam xav twj ywm, quaj twj ywm hais tias ua cas ua ntsuag txiv lawm los tsis txaus. Es nim no txawm sim ua ntsuag niam lawm thiab xyov yuav ua cas. Lub sij hawm ntawd ces tej niam hlob txiv ntxawm lawv sawv daws kuj los plhws plhws yus taub hau los ntxias ntxias yus hais tias, me tub, no koj niam twb tsis hlub koj lawm nawb mog, koj niam thiaj li mus ua neej los es tshuav peb, peb mam li hlub koj. Ces yus yuav quaj npaum li cas, yuav nti npaum li cas los yeej nti tsis dim, khiav tsis dhau li vim lawv loj loj ho yus tseem me nyuam yaus xwb ces caum tsis tau yus niam qab, ntsia ntsoov yus niam mus ploj ntais ntawm peb lub niag zos ntawd mus rau puag sab nraud lawm. Tom qab uas kuv niam mus yuav txiv kiag mus ua neej lawm tau muaj li ob peb lub hlis ntawd, thaum ntawd ces lawv txawm muab kuv coj mus tso nrog peb ib tug txiv ntxawm thiab niam ntxawm nyob. Thaum nyuam qhuav mus nyob ces kuj xav li hais tias sib haum sib hlub thiab. Tab sis kuv mus nyob raws li kuv nco tau ces peb ntais tag ib phaum pob kws, peb tab tom rov qab mus luaj teb dua sub, xyov yog tau pes tsawg hli li lawm tsis paub. Peb rov qab mus pib luaj teb ces ua cas kuv txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd txawm cia li pib coj txawv zuj zus lawm. Thaum ntawd ces kuv twb muaj li 7 xyoo 8 xyoo ntawd kiag lawm thiab. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mas ntaus tau ib rab txuas loj loj tag kev rau kuv thiab muab rau ib lub kawm rau kuv ev. No tseem nco tau muaj ib hnub uas peb mus luaj teb, hnub ntawd peb mus luaj ces luaj txog rau ntawm ib tsob niag pos, ib tsob niag plawv kav theej tuab tuab pos heev ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, tuab tuab pos es kuv twb txiav tsis laib. Ua cas txiv ntxawm tsis hais zoo ho txiv ntxawm cia li nthe nqho hais rau kuv hais tias, Tsob niag pos ko txiav twb tsis laib ces tsis tas noj mov li los mas, ua cas yuav mus nkim mov npaum li koj li? Kuv teb rau txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, es kuv twb tsis txawj txiav, tuaj tuaj pos chob chob kuv heev li. Txiv ntxawm tsa suab hlo cem kuv ces cem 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 tsis quav txhi. Txiv ntxawm yeej tsis los txiav tsis los ntov li thiab ntag. Thaum no peb rov qab luaj teb mus li ib nyuag cuam rau pem toj pem, ces yus me na, yus yuav lij hav khaub los lij tsis tau ceev npaum, yus yuav luaj teb los luaj tsis tau ceev ceev li cov laus, ces kuv luaj rau nram qab no ho txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ces ntov ua ntej rau pem lawm. Ces no thaum niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd luaj rau pem, txiv ntxawm mus txog rau pem ib tsob ntoo mab uas nreeg nreeg ib co niag hmab phob laj rau saud. Txiv ntxawm cia li tho tsuag tsuag hauv hauv paus no ces rho tau txiav plawv plo ntag. Niam ntxawm hais tias, Koj txiv, koj niag tub ntsuag nyob nrad os, ua zoo tsam ib ntsis tsuam nws tuag na. Kuv hnov txiv ntxawm hais yau yau hais tias, Niag ntsej muag ntsuag tus qab tus twv ntawd ces tuag los kav liam los mas, nyob los nkim mov xwb ua tsis tau dab tsi li. Ces sim neej no xav hais tias txiv ntxawm yog yus tus neeg hauv tsev kiag es nws yuav ua tsis tau li ntawd, ua cas nws tseem hais tau li ntawd. Hais tag li ntawd ces nws rho tau txiav plawv plo tsob ntoo maj luaj nkaus li ncej puab ntawd, cia li vau nrov vag pem los ces vau los ncaj ncaj kuv tiag. Tsob ntoo maj ntawd cia li vau lub ntsis tsuab loo los ntaus tib teg rau ntawm kuv sab xwb pwg, los mus rau ntawm kuv ib sab duav, mas niaj hnub nim no kuv kab caw pliav ntawm xwb pwg yeej tseem nyob na, caw pliav luaj nkaus li ntiv tes os. Thaum ntoo los nias kiag kuv lawm ces ua rau kuv quaj nrov li nrov, txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mam li los tho, nkawd mam li los dawj kuv. Los dawj tau kuv mas tsis paub hais cem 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 kuv tsis quav txhi. Muab kuv cem rau dab, muab kuv pov rau tsov, cem kuv hais tias, Ua cas twb paub hais tias ntoo yuav vau ho tsis khiav es tseem yuav nyob cuab ntoo? Zoo hais tias tsis tuag, yog tuag lawm ces pom kuv niam kuv txiv qab xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd kuv mob mob kuv sab xwb pwg, kuv ua tsis tau teb lawm, kuv nyob rau hauv tsev. Kuv twb ua tsis tau dab tsi li na, ua tsis tau mov kwv tsis tau dej li. Thaum ntawd ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mus teb ib hnub los nkawd los txog rau hauv tsev los saib tsuag tsuag dej pem thoob. Thaum ntawd mas kuv txiv thiab kuv niam nkawd tuag lawm, ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd kuj nqa tau peb ob lub thoob dej los siv thiab. Kuv txiv mus khaws cov niag npoo npib, cov niag mos txwv nyob hoom, cov niag raj cua nyob hoom no na, coj los ntaus ua thoob ces muab tooj lo rau ces ua tau cov thoob zoo zoo kawg thiab os, khov khov kawg li thiab. Niam ntxawm ncaj qha los xauj zog ob lub thoob dej pem txee, niam ntxawm saib zoj ub ua cas tsis muaj dej ces niam ntxawm npauj tawm vog ntag lauj. Niam ntxawm txawm cem nkaug tes nkuav, nthe nqho hais tias, Foom, ua cas koj nyob hauv tsev koj niam yuav tub nkeeg npaum li no na? Dej los tsis mus kwv, qaib npua los tsis pub, koj yuav nyob ua tus dab tsi? Nkim mov dhau hwv lawm cas tsis tuag mus? Ua cas nyob yuav noj tej niag kaug mov loj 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 loj, noj tej niag diav mov tej niag tais mov mas loj tshaj yus ob niag laus na. Niam ntxawm cem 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 kuv tsis quav txhi, kuv hais rau niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, Mob mob kuv sab xub pwg es kuv twb mus tsis tshua tau kev, kuv thiaj ua tsis tau. Ces thaum no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los cas zoo nkaus li npau taws vog thiab. Niam ntxawm cia li nkaum hlo ob lub thoob pem txee los tso plhuav rau ntawm kuv hauv ntej hais tias, Koj cia li mus kwv dej los xwb na. Koj tsis mus kwv mas koj tsis muaj chaw pw kiag, tsis muaj chaw cob cuab kiag os. Me nyuam dab tsi ua cas yuav tub nkeeg tag npaum li koj? Kuv hais tias mob mob xub pwg los niam ntxawm cia li thawb ntiag kuv nraub qaum, muab ib niag nta thiab muab ob lub niag thoob txhua ntawd rau kuv. Ces ua tsis tau li cas lauj, thaum no ces kuv twb mus tsis tshua tau kev heev. Kuv cia li nkag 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 mus rau puag nram hav dej. Ces kuv mus txog rau nrad, peb muaj ib niag phauj, tus phauj ntawd mas hu ua phauj Yaj Mim no. Yaj Mim ntsia ntsia ua cas kuv mob mob xub pwg, kuv lub xub pwg tseem to loj li loj. Yaj Mim quaj quaj, phauj Yaj Mim plhws plhws kuv taub hau tag. Phauj Yaj Mim txawm hais rau kuv hais tias, Me tub, cas koj yuav txom txom nyem ua luaj, muaj phauj mam pab koj kwv. No ces peb niag phauj mam li pab cia ob thoob dej ntawd mam li kwv mus rau pem tsev xwb. Thaum no ces kuv maj mam lawv lawv qab mus txog rau pem ces kuv niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tseem cem phauj Yaj Mim thiab cem kuv tib si. Hais rau phauj Yaj Mim hais tias, Koj ua ntsuj nquag heev os, koj yuav pab nws mus ib txhis los? Niag ntsej muag ntsuag tus qab tus twv no, koj hlub hlub nws li koj, koj pheej kwv dej rau nws, nws thiaj li tub nkeeg npaum li no los mas. Nyob tsheej hnub hauv tsev xwb twb ua tsis tau ib txoj hauj lwm li na. Phauj Yaj Mim txawm teb rau kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hais tias, Es twb yog pom nws mob mob xub pwg, kuv thiaj li pab nws kwv los xwb os. Niam ntxawm txiv ntxawm nkawd cem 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 phauj Yaj Mim nkaug tes nkuav hais tias tsis muaj hauj lwm los ua cas, cas tsis muaj hauj lwm es tseem yuav los pab kuv no na. Kuv los txog ntua ces cem kuv thiab ntag lauj. Txawm siv nkaug tes nkuav hais rau kuv hais tias, Koj nim yuav txhob txwm mus ua kom ntiaj tog qaum pem saib tsis taus wb os yom, niag ntsej muag ntsuag tus qab tus twv. Ua cas ua nyuam ntsuag nyob es yuav mus ntse npaum li koj, muaj tswv yim npaum li koj, es yuav txhob txwm ua kom luag saib tsis taus wb ob tug laus ntawm no no. Koj ua ntsug muaj plhus heev na, tsam koj tsis tau tawg, tsam wb muab koj ob yag txha log kiag lawv koj niam koj txiv qab. Ces kuv cim tau zoo zoo nyob rau hmo ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tsis pub hmo kuv noj li ntag na. Kuv mob mob xub pwg kuv pw rau tom txaj lawm, nkawd ua tau me ntsis mov ces nkawd cia li rau noj npij npawj. Nkawd muab mov kaum du lug hauv qab lauj kaub noj tag nrho. Ib nyuag ntsis ntawd ua cas tsis hnov nkawd hu kuv li. Kuv tshaib tshaib plab lawm kuv maj mam nkag nkag xawb xawb los saib lauj kaub ua cas lauj kaub qhuav qhawv, nkawd muab mov noj tag nrho. Ces yus tsis quaj los kua muag nrog, tsis quaj los kua muag poob twj ywm. Paub hais tias niam ntxawm txiv ntxawm tsis nyiam yus, tiam sis yus yeej tsis muaj txoj hauv kev yuav mus qhov twg li. Thaum no ces cia li rov qab mus pw nqos kua muag, rov qab mus pw ntxuag kua muag. Lub neej no tsis yog yus niam thiab tsis yog yus txiv mas yus yeej tsis zoo ua tsia li. Mob mob yus lawm los yus yuav tsum ua tus tsis mob. Yus nkees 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 twb xav pw nthawv nthi, xav vau loo rau hauv av lawm xwb los yus yuav tsum tau ua tus nquag nquag mas luag thiaj nyiam yus na. Dhau lub sij hawm ntawd los kuv lam peem peem txoj sia dhau los muaj li ob peb xyoos los rau tom qab no ntxiv thaum kuv twb muaj 12 lub xyoos lawm. Thaum ntawd kuv tseem nco qab ntsoov hais tias muaj ib hnub uas peb mus pav laj kab, nyob rau peb lub niag zos ntawd mas koj muaj ib thaj liaj ib thaj teb twg mas koj yuav tau mus xov laj kab rau, vim rau qhov tej nyuj tej twm tej tsiaj mas leej twg muaj los muab tso khab theeb thim puam li os. Ces yus ua qoob ua loo mas yus yuav tau mus xov yus daim qoob daim loo xwb. Hnub ntawd ces txiv ntxawm peb txawm mus kwv ntoo los pav laj kab no, peb los xov xov laj kab mas peb xov cov niag laj kab pua na. Peb xov xov ces ua cas kuv kwv ib nyuag ntoo yiag tsawv, kuv txawm coj los teem rau ntawm ib qho niag laj kab pua ntawd ho tsis tau pav rau thiab. Kuv muab teem rau ntawd ces niam ntxawm txawm mus nce rau saud mus sawv nuam yaj no. Niam ntxawm txawm nce mus txog ntua rau ntawm niag lav tav ntawd ces ua cas tsis tau pav, niag lav tav cia li ntxeev hlo. Niam ntxawm cia li poob nthav saud ces nws nrhab ceg kus thiab lub niag pob tais cia li los ntsawm tib teb rau ib niag ntoo. Tsis paub hais tias xyov ntuag loj los ntuag me ua rau niam ntxawm pob tais mas los ntshav hlob tsis hlob. Thaum no ces niam ntxawm cia li cem hais kiag rau kuv hais tias ua cas koj siab yuav phem ua luaj li Foom, koj tseem yuav txhob txwm los cuab ntxiab kom mag kuv li no thiab. Ces xyov txiv ntxawm xav txiv ntxawm li cas li no, txiv ntxawm cia li tsawv nkaus ib niag pas fuab txhib. Peb cov niag teb ntawd mas muaj ib cov niag ntoo fuab txhib thiab os, ib niag qws fuab txhib luaj nkaus li caj dab teg ntawd. Txiv ntxawm cia li luag zog niag fuab txhib ncau ob ceg ntawd ntev nkaus li ob dag txhais, fiav si niag fuab txhib tauv los xa tib teb teb rau ntawm kuv xub qwb, nrov phooj ua rau kuv nkoog nroo. Kuv vau nrov toog rau hauv ces xyov yog ntev pes tsawg lawm kuv mam li hnov los. Thaum kuv hnov los ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd twb los rau puag tom tsev lawm. Kuv hnov los ces saib tej ntawd twb qhuav qhawv lawm xwb. Thaum ntawd kuv sawv los xuas xuas kuv lub xub qwb tag, kuv quaj quaj, kuv mam li muab hauv kev lawv niam ntxawm txiv ntxawm nkawd qab los rau puag tom tsev. Los txog tom tsev ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tseem iab liam kuv tas zog hais tias kuv txhob txwm cuab voj rau kuv niag niam ntxawm no los mas. Kuv txhob txwm coj niag laj ntoo ntawd coj mus cuab es kom niam ntxawm mus nce es kom poob raug niam ntxawm lub pob tais no. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mas cem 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 kuv lauj, tej neeg zej neeg zos los hais tsis tau li cas thiab. Thaum ntawd ces lawv ntsia ntsia yus tag ho ntsia ntsia niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd xwb, lawv twb tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm yuav hais ib los li cas. Sim neej no lub neej ua ntsuag mas thiaj li txawj tu siab tshaj plaws, yeej tsis zoo ua tsia tsis zoo ua ib los tawm li. Thaum ntawd ces yeej xav hais tias ntshe hmab yeej yuav zoj duav, hlua yeej yuav zoj taw, pob zeb yeej yuav nias taub hau es ntshe yeej yuav loj tsis tau. Yeej tsis xav li hais tias yus yuav muaj hnub no yuav ciaj sia los nyob laus tag li no. No nyob rau thaum uas raug niam ntxawm pob tais li ntawd tag ces txiv ntxawm cem cem kuv heev li na. Txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, Foom, koj tus nyuag neeg ntawm ko hmoov hlob xyob txhiaj dhau heev li lawm ces wb ua niam ntxawm txiv ntxawm tsis yuav koj. Lawv txawm muab kuv pov rau peb niag hlob thiab niam hlob nkawd ces peb niag niam hlob los siab me me thiab. Thaum muab kuv pov kiag rau niam hlob nkawd ces niam hlob txawm hais kiag rau txiv hlob hais tias, Yog koj tseem yuav niag ntsej muag hmoov hlob no thiab ces kuv tsis yuav koj li na. Hais ncaj qha rau koj hais tias kuv yeej yuav tsis yuav niag ntsej muag ntsuag no li os. Ces ua rau hlob thiab niam hlob nkawd sib cav sib ceg ib teem muaj ceem kawg nkaus li thiab. Thaum no ces ua mus ua los hlob nkawd muaj lus tag, hlob los tsis yuav, txiv ntxawm los tsis yuav, yus lub neej mas thiaj li txawj tu siab tshaj plaws li. Es yuav mus qhov twg los mus tsis tau, yuav ncav los ncav tsis cuag, yuav tsuj los tsuj tsis txog. Tsuas tau quaj hu ntuj qw, hu niam hu txiv hais tias niam thiab txiv nyob rau qhov twg lawm. Nyob rau thaum no ces cov kwv tij los kuj tsis muaj ntsej muag yuav hais rau kuv niam kom tuaj tos kuv thiab na. Li kuv niam los mus ua neej lawm ces niam mus lawm tshav ntuj nrig, niam tsis nco qab txog tub ntsoj tub ntsuag uas niam muab tso cia rau tom qab. Lub sij hawm no cov kwv tij los hais rau txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd hais tias, yuav tsis yuav los neb twb yuav txog txij li no lawm, neb twb lees lus rau neb tus niam tij es thiaj li tso tseg rau neb ces neb ua siab ntev yuav na. Ces no txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd lam yuav kuv hais tias nyob los nyob, niag ntsej muag ntsuag no ib hnub twg yuav muab nws tua kom tuag xwb. Ces kuv lam nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob nyob mas lub sij hawm no los kiag txiv ntxawm nkawd yeej tsis tshua pub mov kuv noj li na. Npaum nkaus li nkawd cov mov mas muaj muaj nqis heev na, cuag li kuv yeej tsis yog neeg es kuv yeej tsis nrog nkawd ua teb li. Kuv saib qhov twg hnyav los yeej ntaus hlo rau kuv ua ntej. Muaj ib qho dab tsi zaub npuas tag los yeej kom kuv mus ris teb niag kawg qos puag tom teb los xwb. Ib cim paj tsiab peb caug, yus nim ntshaw ntshaw ib ce zoo nrog luag hnav, ntshaw ntshaw ib daig qab nrog luag noj, los yus twb tsis tau ib ce tsoos zoo hnav, tsis tau ib daig qab nrog luag noj li. Yus nim yog ib tug ntsuag ciaj khaub hlab khaub hlua, hnav ib co ris ntuag ntuag tag kev, lub tsho ces nqws nqo puag saum qhov tso xwb. Kuv lub tsho uas thaum kuv muaj 12 xyoos ntawd ces kuv tseem hnav kuv lub tsho thaum kuv muaj 8 xyoo, 6 xyoo, 7 xyoo ntawd xwb. Tej lub tsho yeej tsis haum kuv li lawm, ntuag tag nqws nqo. Los niam ntxawm txiv ntxawm nkawd hais tias yeej tsis muaj rau kuv hnav ces nyob tib tug khaub hlab khaub hlua, mas thiaj li tsim nyog lub npe ntsuag tiag tiag li os. Thaum ntawd ces txiv ntxawm thiab no niam ntxawm nkawd yeej tsis hlub yus tiag tiag li. Kuv nco tau muaj ib zaug, thaum ntawd mas niam ntxawm tseem mob mob niam ntxawm lub qhov txhab uas tsoo kiag ntawm pob tais ntawd os. Ces ntshe yog tau ntev lawm niam ntxawm tsis kam rau txiv ntxawm chwv li los ua cas, txiv ntxawm npau npau taws siab lu lu heev li. Muaj ib hnub uas txiv ntxawm wb mus rau puag pem peb cov niag qub teb, puag pem kuv niam kuv txiv peb cov niag teb yeeb uas mus faus es kuv txiv tuag ntawd ntag los mas. Hnub no txiv ntxawm wb mus yos twm mus nrhiav ob peb niag twm ces ua cas mus nrhiav nrhiav txog rau puag pem ib lub kwj ha los tsis pom twm. Mus yos yos ces tav su lawm tshaib tshaib plab, wb tsis muaj dab tsi ntim mus noj li thiab, ntim ib qho nyuag mov xwb. Thaum wb mus txog rau lub kwj ha hav tsawb no ces txiv ntxawm xam xam ntsia ntsia rau puag tim ib tsob tsawb liab tid ces muaj ob peb lub pob tsawb txhawv liab vog tid. Txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, Foom, koj muab riam mus ntov ob tsob tsawb tid es txiav pob tsawb los rau wb noj su, tshaib tshaib plab li lawm. Ces kuv sia kuv ib rab me nyuam riam loj tsawv ntawm duav lawm thiab, kuv txawm kom nyo rau tid ces kuv txawm thau zoj riam los txiav ob peb teg rau ib tsob niag tsawb liab luaj nkaus li ncej puab loj ntawd os. Kuv txiav ob peb riag ces ua cas tsob niag tsawb yees zog ncaj qha los rau tim txiv ntxawm lawm. Kuv txawm hu nrov nrov hais tias, Txiv ntxawm, ua cas tsawb voj los tim ko lawm sub lauj? Ua cas niam qhuav hais tag nrho li no xwb, tsob niag tsawb ntawd txawm siv dam nrov nphaj, ces vau qaug loo tsuab tau muaj li ob tug khoov tsawv rau tom ntej, ces peb niag tsawb cia li vau tib ntxaig, cov niag nplooj cia li vau nrov tsig tsuag mus tsuab nkaus txiv ntxawm. Ob peb lub niag ntsis nplooj mus nplawm raug txiv ntxawm lub hauv caug ces txiv ntxawm npau taws ceev ceev tag kev li na. Txiv ntxawm sawv tsees tam sim ntawd ces txiv ntxawm nthe nqho hais tias, Niag ntsej muag ntsuag, koj yuav muaj peev xwm tua kom kuv tuag no los ua cas? Kuv sim muab koj ob yag txha log kiag qhov no muab koj tsis ntshav kiag tso soj. Txiv ntxawm sawv tsees ces ua ntsej muag tuag tag. Txiv ntxawm thau zoj txiv ntxawm rab riam ntawm duav nrov rhej tawm plaws los tib rab hniav dawb paug. Thaum no ces kuv quaj qw kuv txhos caug ntua hais tias, Txiv ntxawm, kuv twb tsis tau txhob txwm os, twb yog kuv ntov na has ua cas tsawb cia li vau los ntawm ko lawm xwb. Txiv ntxawm rhia tib sa los tom no ces kuv yeej xav hais tias chim npaum li no lawm, txiv ntxawm yuav tua los ua ib siab tuag ntag, kuv txhos caug ntua. Txiv ntxawm rhia tib sa los txog ntua ces nws twb zoj riam rau kuv caj dab nias zog. Tab sis nws kuj tsis muaj peev xwm tua kiag kuv thiab, yog nws tua kiag kuv tuag ntshe kuv twb has tau zoo lawm thiab. Nws nias ntiag kuv caj dab ces kuv quaj rhi tam sim ntawd. Txiv ntxawm ntsia kiag kuv kua muag teev yees lawm ces txiv ntxawm cia li thau zoj riam rov qab, fiav sim pluav riam tod los xa tib npuag riam nrov nphaj rau kuv taub hau. Kuv hnov tawg nrov nphaj npaum li kej phom tawg, pom hnub qub ya tav toj zas kuv vau nrov toog rau hauv av. Ib nyuag ntsis ntawd kuv mam li sawv los kuv xuas kuv lub pob kub ces ua cas los ntshav liab ploog. Txiv ntxawm mus zaum rau tom ntej zog tod mas cem kuv tas zaj tas zog lauj. Yws li yws xwb hais tias ua cas kuv yuav saib tsis taus txiv ntxawm es kuv tseem txhob txwm ntov tsawb tsuam txiv ntxawm kom txiv ntxawm tuag. Ces kuv los yeej tsis pom qab ua li cas li, kuv hais tias txiv ntxawm, tsis yog kuv txhob txwm los kuv yim hais mas txiv ntxawm yim npau taws yim ua heev tuaj xwb ua rau kuv hau kev twm tag. Dhau lub sij hawm no los ces ua cas txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ntxub ntxub kuv heev li lawm na. Li niam ntxawm txiv ntxawm nkawd mas tos tsis tau kuv ua ib qho txhaum ces nkawd yeej ntiab kuv li xwb os. Nkawd yeej cem kom kuv tawm hauv nkawd lub tsev mus, zoo li kuv tsis phim nyob rau hauv nkawd lub tsev, ua cas kuv ho yuav nrog nkawd nyob ua tus dab tsi. Ces kuv yeej hais tsis tau ib lo lus li, kuv niam tsis pom tsis paub li hais tias xyov kuv niam mus ua neej nyob li cas, twb tau muaj plaub tsib xyoos lawm. Los ua cas kuv niam niam mus ua neej lawm ntsiag txiaj ntsiag to es kuv niam yeej tsis tuaj saib kuv li. Kuv niam nco nco kuv txiv, nco nco kuv niam. Ntsia ntsoov txoj hauv kev seb puas pom txiv thiab niam los tshwm ib qho qhov twg los, los ua cas tos tos muaj plaub tsib xyoos twb yuav tiav me nyuam hluas nraug lawm, los cas nim tsis pom kuv niam thiab kuv txiv li. Thaum no mas txiv ntxawm niam ntxawm nkawd tsis hlub mas yeej xav hais tias tuag kiag lawm xwb. Tab sis kuj ho tuag tsis tau thiab, lam muab txoj sia peem nrog niam ntxawm txiv ntxawm nkawd nyob nyob dhau los muaj li ib nyuag ntus los rau tom qab no. Kuv twb tiav me nyuam hluas nraug tsawv tsawv lawm sub ntag, tab sis mas yeej tsis tau txawj hauj lwm tsis tau paub dab tsi li thiab. Ua tej nyuag sib sib xwb mas yeej ua tau lawm, tiam sis ua tej hauj lwm hnyav hnyav es tsheej hnab nplej ces ev tsis tau tau li. Muaj ib zaug uas peb mus ev nplej puag tom teb, txiv ntxawm hiab lub kawm loj loj tag kev na, kuv lub kawm mas twb luaj nkaus li niam ntxawm txiv ntxawm nkawd lub lawm. Peb mus ev nplej los rau tom tsev no ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd muab nog tau ib niag pheej kawm, thiab nkawd tseem ntim kiag qho rau hauv hnab muab zoj kiag rau kuv ev. Ces kuv ntaus ob peb caug ntsuab ob peb teg los sawv tsis tau. Thaum no txiv ntxawm los tsa zoj kuv lub kawm ces cem kuv thiab ncaws kuv pob tw ntag, hais rau kuv hais tias twb yuav loj tiav nrog li ko, noj mov loj li loj ua cas tsis muaj ib lub zog, yuav mus dab tag npaum li ko. Ces thaum ntawd txiv ntxawm tsa kiag kuv lub kawm, kuv sawv tau ces yeej tsis paub hais, hnov kuv ob lub xub pwg ces yuav poob yuav poob tiag tiag mob tiag tiag li. Ev kiag tau muaj li ob peb kauj ruam xwb ces quaj qaws lawm ntag, kua muag teev yees lawm, tiam sis txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mas ua heev li heev xwb na. Yog kuv tseem txo kawm ntawv thiab ces kuv kawg tuag xwb no. Ces ua tsis tau li cas lauj, quaj rhuj rhe los ua cas lub kawm yeej tsis sib tuaj, quaj heev npaum li cas los lub kawm hnyav npaum li ntawd tuaj xwb. Es los twb yuav luag txog tsev lawm, peb twb los yuav luag txog ntug zos, ua cas cuag lub niag kawm ntawd los tsis pab yus thiab. Los yuav luag txog ntug zos ces ua cas txoj niag hlua kawm cia li tu nrho nrov nplhawj ces ua cas kawm niag nplej ntawd los niam ntxawm zoj tsis tshua khov thiab lauj. Tu ib txoj niag hmab soo me tsawv luaj li tus rawg ntawd coj los zoj xwb. Txoj niag hmab soo ntawd los ua ib lub niag pob kab twb muab xwv xwv lawm thiab. Ces ua cas los txog ntua rau ntawd ces txoj niag hlua kawm cia li tu nrho nrov nplhawj ces lub niag kawm cia li fiav si ntawm kuv ib sab, txoj niag hlua kawm sab laug tu ces fiav si rau sab xis nrov nplhawj tas sim. Txoj niag hmab soo tu nrho ces kawm nplej ntawd nchuav nrov zawg rau ntawd lauj. Niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tig zoj los saib ces ua cas tshuav qhov nyob saum hnab lawm xwb, ho cov uas nyob rau hauv lub kawm ces nchuav daj vog rau ntawd. Niam ntxawm txiv ntxawm nkawd mas chim tsis chim li lauj. Thaum no ces txiv ntxawm cia li rhiav tib sa tod los teb lawg taw rau kuv ua kuv ntxeev phau. Cia li rhiav tib sa tod los teb lawg taw rau kuv ua kuv nrig phau ntso. Niam ntxawm npau taws ceev tsis ceev li thiab. Niam ntxawm cia li khaws nkaus tau ib nyuag pas nyob ntawm ntug kev ntawd ntev nkaus li ib txhais npab ntawd ntag. Niag pas ntawd mas yeej luaj nkaus li ntiv taw xoo lawm, yog niag ceg khaub po tsawv. Niam ntxawm cia li fiav si qw los ntaus muab ob peb teg nrov nphooj rau kuv sab xwb pwg los mus rau kuv lub taub hau, ntaus ob peb teg rau kuv lub duav ua rau niag qw niag ceg khaub ntawd ces ntsoog txawm los nkij nkuaj. Kuv quaj qawv tam sim ntawd kuv hais tias niam ntxawm thiab txiv ntxawm, twb tsis yog kuv txhob txwm, twb yog txoj hlua tu xwb. Los niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej cem thiab liam ntsees iab liam rau kuv hais tias yeej yog koj txhob txwm ncho kom hlua kawm tu xwb los mas, koj tsis ncho hlua kawm yeej tsis tu na. Koj nyuag ntsuag ntawm ko na, koj puas paub hais tias koj ev tsawg tshaj wb? Koj txoj hlua kawm thiab wb txoj hlua kawm twb loj ib yam na, ua cas wb txoj ho tsis tu koj txoj ho tu? Sim neej no yus lub neej tsuag mas yus ua yog tshaj plaws los luag hais tias tsis yog ces tsis yog. Yus ua kom yog npaum li cas los luag hais tias tsis raug lawm ces yeej tsis raug. Es tu siab tshaj plaws tsis pom qab yuav muab txoj sia tso rau qhov twg li. Niam ntxawm txiv ntxawm nkawd muab kuv ntaus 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 sab txaus ces nkawd txawm muab txoj niag hlua kawm kho rau thiab yawm cov niag nplej ntawd rau kuv ev coj los pub qaib. Ces dhau lub caij nyoog ntawd los muaj tsis ntev hnub los rau tom qab no, thaum ntawd ces kuv twb muaj li 12 13 lub xyoos ntawd lawm. Kuv nrog txiv ntxawm niam ntxawm nkawd nyob tsis tau lawm ces thaum ntawd kuv ho nug nug, kuv thiaj li nug tau hais tias kuv niam mus yuav txiv rau puag tom lub niag zos Pas Dej Npau, xyov yog lub niag zos Nas Lwm los yog zos Xam Nyoos no kuv paub tsis tseeb thiab. Hnov hais tias kuv niam mus yuav txiv rau tod lawm no ces thaum ntawd kuv twb ho loj tsawv lawm thiab, kuv thiaj li txiav txim siab khiav ua nraug fav. Kuv khiav mus ces kuv thiaj li mus yos tau kuv niam puag tom lub niag zos Xam Nyoos los yog zos Nas Lwm no los ntshe lub niag zos Xam Nyoos. Kuv mus yos tau puag tod ces kuv cia li mus nrog kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd nyob na. Ces no kuv khiav tuaj mus lawm, yeej tsis paub li hais tias xyov niam ntxawm txiv ntxawm nkawd puas nrhiav kuv. Kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd nyob mas yeej hais ncaj ncaj kiag, hais tsis ntshai lawv tu siab. Niaj hnub nim no mas qhov leej qhov tus tseem muaj siav nyob. Tej kwv tij tej hlob txiv ntxawm uas yog kuv txiv tshiab cov kwv tij ntawd na yeej hais lus saib tsis taus kuv ib sim neej li lauj. Hais lus mas hais ntsws ntsws yus ho hais yeej tsis paub ntshai tsam yus tu siab li. Hais mas hais cuag yus yog dev yog npua xwb, yeej yog ib qho tu siab kawg nkaus. Tiam sis lawv lub ncauj hais xwb, yus niam kuj ho hlub hlub yus, lawv kuj ho tsis ntaus yus ces yus kuj ho nyob tau. Ces no kuv twb los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob dhau los muaj li ib xyoos nkaus. Thaum ntawd kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mam li ho tuaj nrhiav kuv hais tias yuav tuaj coj kuv no na. Ces niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tuaj coj kuv los kuv yeej tsis kam nrog nkawd rov qab li. Thaum no ces niam ntxawm txiv ntxawm nkawd hais tias yog kuv tsis rov qab ces niam ntxawm txiv ntxawm nkawd yuav ua plaub rau kuv niam xwb. Ces ua tsis tau li cas kuv thiaj li nrog kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd rov qab mus rau puag tom peb lub zos, puag tom Moos Mauj lawm. Lub sij hawm ntawd mas kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mas pluag tsis pluag, txom nyem tsis txom nyem li na. Nkawd tuaj tos kuv los nkawd tseem luab nyiaj tuaj xwb, nkawd twb tsis muaj nyiaj them nqi tsheb thiab. Lub sij hawm ntawd mas yeej muaj cov niag tsheb uas peb hais tias cov niag tsheb yeej khawj thiab cov niag tsheb 131 ntawd na. yog niag tsheb uas Lav Xias pab tuaj rau Nplog ua tsov ua rog, es tom qab tsov rog ces no cov niag nom Nplog lawv ho cia li muab ua tej niag tsheb khiav thauj neeg rau ub rau no na. Txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mas pluag tsis pluag na. Nkawd tuaj tos kuv es tseem luab nyiaj tuaj tos kuv, thaum coj kuv rov qab los txog puag tom zos es kuv tseem tau mus ua zog thiab khwv cov nyiaj nqi tsheb ntawd them rov qab rau hlob thiab niam hlob nkawd na. Txiv ntxawm niam ntxawm nkawd los cav tsis hais tias mus txais leej twg thiab lawm, cav txais kiag hlob thiab niam hlob nkawd uas yog kuv txiv tus tij laug thiab niam tij kiag hauv tsev ntawm ntiag ntag. Thaum ntawd ces kuv tseem tau mus khwv nyiaj them hlob thiab niam hlob nkawd. Tab mas thaum no kuv twb yeej ib nyuag loj zog lawm ces ua tau hauj lwm lawm, twb muaj li 14 15 lub xyoo ntawd lawm os. Ces no thaum ntawd kuv los nrog niam ntxawm txiv ntxawm nkawd nyob nyob, kuv rov qab los nyob rau lub neej txom nyem, rov qab los nyob rau lub neej tsaus ntuj. Twb dhau muaj li peb xyoos los rau tom qab no. Thaum no ces tom thawj hais tias kuv txiv tshiab lawv ho muaj ib yim neej nyob rau puag tim Fab Kis tim no. Kuv txiv tshiab tus muam thiab tus yawm yij uas yog peb tus phauj yij laug nyob rau tim no thiab. Nkawd muaj ib niag ntxhais uas yog kuv poj niam na, loj hlob nto nkauj lawm, ces thiaj li tso xov los rau kuv txiv tshiab thiab kuv niam nkawd hais tias seb nkawd ho puas muaj tub no. Ces kuv niam thiaj li quaj quaj thov thov kuv txiv tshiab hais tias kuv txom txom nyem li, es cia phauj thiab yij laug nkawd tus ntxhais los saib kuv seb ho puas nyiam kuv no. Yog li no, phauj thiab yij laug nkawd tus ntxhais uas yog kuv tus poj niam na, nws pom kuv ib daim duab ces nws kuj hais tias nyiam thiab, yog li kuv poj niam thiaj li los tos los yuav kuv. Kuv yuav tau kuv poj niam, kuv poj niam kuj txawj txawj xav hlub hlub kuv heev li. Kuv poj niam tos kuv tuaj nyob rau teb chaws Fab Kis tim no, kuv kuj dim plhuav lub neej quaj ntsuag lawm tiag, tiam sis kab caw pliav txoj kev mob siab ntawd mas tiam no tsis tuag yeej tsis tag li na, yeej tseem zwm rawv nyob rawv rau hauv yus nruab siab. Thaum kuv tuaj txog rau Fab Kis no, mas tej niam hlob niam ntxawm na, thaum es tsis yuav yus na, nws muab yus ntiab rau ub rau no mas ib sij ib tsab ntawv ib sij kaw ib daim kas xev tuaj li hais tias seb puas muaj nyiaj kom xa nyiaj mus rau lawv es lawv yuav yuav qaib hu plig, tau me nyuam tshiab lawm los hu yus ib zaug, kaw kas xev rau yus ib zaug. No yuav txog 30 los kaw kas xev rau yus ib zaug. Sim neej no peb ua neeg nyob ib tsoom phooj ywg, yog yus pluag pluag txom txom nyem mas luag yeej tsis yuav yus, luag yeej ntshai li ntshai yus xwb. Pom yus tshwm qhov twg mas luag nkaum tag. Tab sis no yog yus lub neej ho muaj kiag tuaj, yus ho txawv kiag hloov hlo mus, yus rhais ib ruam rau tom ntej, mas luag yeej tsis nco qab tej uas luag ntxub ntxub nto nto yus es muab yus ntiab mus nrog dev nrog npua. Ib sij ib daim kas xev, ib sij ib daim ntawv tuaj kom yus cia li pab xwb. Tej me nyuam ntsuag nyob rau txheej niam no pom tau hais tias lawv txom nyem thiab los txom nyem tsis npaum li peb txheej peb tiam ntawd. Peb txheej peb tiam ntawd mas thiaj li txom nyem tiag tiag li na. Es tej lub kawm loj loj xwb mus es tej kawg pob kws nkag kaw los txog rau hauv tsev los luag tseem cem yus tsis quav txhis, cem cuag dev cem cuag npua, ces yus mas hais lus saib tsis taus yus li os. Es ib tsoom tub ntsoj ntxhais ntsuag, txawm nej yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm los txhua txhua tus nco qab ntsoov hais tias peb ua neeg nyob hmab tsis khi duav, hlua tsis zoj taws, pob zeb tsis nias taub hau yuav tsum loj tuaj huam vam yam tsob nroj tsob tsuag. Ua tos ntuj nag ces yuav huam vam hlav nplooj tuaj mog, txhob rov maj muab yus txoj sia txo. Kav tsij rau siab ntso khwv, muaj ib hnub twg yus yog tub ntsoj ntxhais ntsuag tiam sis yus lub neej yuav zoo caum cuag luag. Thaum no luag yuav tig rov los huam vam yus mog. Es lub sij hawm kawg no kuv thov ua tsaug rau kuv tus niam tsev uas nws cev tes los pab rub kuv, los yuav los coj kuv, kuv thiaj tuaj txog rau rooj teb no. Ua neej los laus tas li no, txawm kuv niam ntxawm txiv ntxawm thiab hlob niam hlob los mus rau kuv niam lawv twb tuag tag lawm los ua cas zoo nkaus li yeej tseem lwj lwj yus lub siab. Tej yam mob no tseem khuam rov rau hauv yus nruab siab. Pom tej tub ntsoj ntxhais ntsuag tawm hauv tej Facebook mas yus nim hlub hlub tsis txawj tag, muaj qhov leej qhov tus ces lub neej zoo ib yam nkaus li yus. Yog li tus txiv tsev los yog tus txiv ntxawm Txhiaj Foom, koj zaj neej neeg los yog koj lub neej uas koj muab piav qhia rau kuv no, koj kuj muab tham tau los ntev ntev lawm thiab. Es txawm muaj qhov twg kuv Yaj Kuam muab tshawb los tham tsis txhij, muab hais tsis ntxaws, txawm yuav muaj ntau ntau qhov uas kuv muab tham tsis txhua, los vam thiab cia siab hais tias koj tus ua txiv ntxawm yuav zam txim rau kuv thiab nawb mog. Lub sij hawm kawg no thov kom tus txiv ntxawm uas yog txiv ntxawm Txhiaj Foom nyob rau sab Fab Kis teb ntawd tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab nyob sov siab hlo nrog lub neej nyob kaj siab lug. Thiab ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm los kom peb txhua leej txhua tus, cov uas tseem muaj niam muaj txiv los nco qab ntsoov hlub hlub niam hlub hlub txiv nawb mog. Cov uas ho tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm es tseem me tseem yau los rau siab ntso peem yus lub neej tiag tiag kom dim kom dhau ntawm txoj kev txom nyem. Es thaum kawg no vam thiab cia siab hais tias peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.